No ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog xov xwm tshaj tawm los ntawm lub nroog Minnesota na. Hais tias hnub no na lawv tshaj tawm na, qhov tseeb tiag tiag no ces twb tshwm sim tau ob hnub dhau los lawm. Peb muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob na, nws tau ploj rau pem lub nroog, lub zos Brooklyn Park nyob rau xeev Minnesota. Raws li koom haum tub ceev xwm lais ngas no ces tus kwv tij Hmoob no lub npe hu ua Jim Xeem Vaj na. Nws hnub nyoog yog 43 xyoos, nws muaj pab mam li yog nws siab na, pab mam li yog 5 feet 6 inch no na. Nws hnyav li 176 phaum no ces txhais tau hais tias nws yog hom txiv neej pem nrab lossis yog tus nej pom lub ntsej muag nyob rau ntawm qhov kuv tso no na. Nws cov plaub hau yog xim dub, ces qhov muag ces zoo li Hmoob lub no mas hais li ntawd no yog xim brown no mas na. Nws tau hnav ib lub tsho, thov txim, raws li qhov lawv pom thaum kawg nkaus no ces nws ntoo ib lub kaus mom xim dub na, nws hnav lub ris mas yog xim liab no na, raws li lawv lais ngas na. Ho nws lub jacket mas yog xim brown ces yog xim av los mas na. Jim Vaj tau taug ko taw los mus rau ntawm kwv yees li hais tias koog tsev 8100 nyob rau block College Park Drive nyob rau ntawm lub zos Brooklyn Park. Thaum vas thib 15 ntawd ces nws twb yeej yog tsis pom los lawm no. Qhov lais ngas no mas nyuam qhuav lais ngas sai sai no, tiam sis qhov pawv ces twb yog vas thib 15 los lawm no na, qhia nej sawv daws paub li ntawd. Yog leej twg ho paub txog thiab ho pom txog no los hu rau xov tooj 763-493-8222 lossis yog cia li hu 911 nyob rau pem xwb los yeej tau. Es lub sij hawm no peb cov Hmoob ib sij muaj ntsis pom ib tug na, ces muab tham rau nej sawv daws hais tias tej zaum tej yam zoo li no yuav tau ceev faj rau qhov muaj tej hom neeg nyiag nyiag neeg, yog lawv nyiag tau hom neeg twg yooj yim no ces lawv pheej target cov tib neeg ntawd lossis yog pheej mus nyiag hom neeg ntawd zoo li no na. Ib yam li nyob Thaib nyob Nplog, lawv muaj cov call center lawv ntxias tau cov twg ngaij dua ces lawv ntxias hom neeg ntawd, lawv thiaj li tau nyiag sai lossis yog ua tau lag luam yooj yim. Lawv ntxias kiag tau koj xwb ces twb yog 5,000 dollar ne yom. Lawv cab koj mus txog ntug dej kiag 50,000 dollar zoo ntau na. Ces sawv daws ceev faj na, es leej twg paub no ho hu qhia lawv paub thiab. Es ua tsaug ntau na.